Que un advenedizo construya una casa con el dinero rápidamente ganado en honradas y secretas operaciones comerciales. Está bien. Que construya una de esas lúgubres y sangrientas y vulgares masas de ladrillo con agujeros enrejados y techos de teja. Está menos bien. Pero lo que hace estremecer es que les diga: voy a arrancar todos los árboles en torno para que la propiedad quede linda. Es necesario que se diga: esta es la nueva casa de fulano, ese que ahora está tan rico. Es necesario que pueda observarse sin obstáculos el monumento a la actividad de fulano. Los árboles sobran, quitan la vista. Y hay algo más que vanidad en el afán de pelar el piso. ¡Hay odio! ¡Odio a los árboles! Tu humo huele a estiércol. Odio doblemente feroz en una comarca donde el verano dura 8 meses. Se prefiere el sol abrasador a la dulce presencia del árbol. Se diría que los hombres no son ya capaces de sentir, de imaginar la vida en los troncos venerables. Se diría que no comprenden que también la savia es sangre y que sus víctimas se engendraron en el amor y en la luz. Con los nobles brazos siempre abiertos, nos ofrecen la caricia de su sombra, la fecundidad silenciosa de sus frutos, la poesía múltiple y exquisita que elevan al cielo. Se asegura que existen plantas que son dañosas. Tal vez, pero no por eso debemos odiar. Nuestro odio las condena. Nuestro amor quizás las transformaría y las redimiría.